Buyurun. Merhaba, bugün Tuğrul Hocama gelişimin 3. günü, kontrole geldim. 3 gündür e, uykumda horlamadığımı söylüyor ailem. Ve 3 gündür gündüz sürekli uyuklama vardı. 3 gündür hiç uyuklamadım. En çok dikkat ettiğim şey ve yorgunluk hissim yok. Tuğrul Hocama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu konuda ciddi anlamda hızlı bir gelişme oldu. Hiç beklemediğim bir şekilde. 3 gündür rahatım ve şu an kontrole geldim. Daha da iyi olacağımı düşünüyorum. Teşekkürler Tuğrul Hocam ve ekibine.